Wes, udah agak ringan. Alhamdulillah. Kok parah. Banyak banget ya. Oh, darah ya banyak. Nah, ini yang di titik kolesterol tuh banyak, di bahu kiri kanan. Titik jantung juga banyak. Pak Ari Garden Raya. Jadi baru 2 kali buka ini ya. Iya. Batuk wis berapa sebulan. Ya, hampir sebulan. Nah, nanti kita bekam bagian dada juga. Apa pengaruh angin apa itu Ustaz ya? Itu bisa angin, bisa kecapean, bisa virus. Alhamdulillah yang Taman Raya itu sekali bekam. Fasdu, batuknya hilang. Oh iya. Pas dulu dicucuk juga ya? Di vena. Keluar darahnya hitam. Cuman tempatnya tertentu. Ya, di tangan, di kaki, di kepala ada. Oh. Tapi satu tempat, nggak pakai kop ini kan, nggak usah buka baju gitu, simple. Satu tempat aja. Satu titik itu ya? Kalau bekam kan banyak tempat. Iya. Tidak ada batuk beliau ini, udah sebulan batuk. Ojo ndangak wis, rasa ndangak teman kesel lah. Piye rasane rada ning dada? Coba tarik nafas. Piye? Coba tangannya naik turun, dua-dua naik turun. Kayak senam itu waktu sekolah itu loh. Oh, bareng. Nah, ya, lagi naik pelan, turun lagi naik lagi. Ke belakang sampai belakang. Ini ya. Turunkan lagi. Nah, terus lagi itu menguatkan otot yang di dada. Lagi. Sampai golek ning YouTube ya enek sing bekam dadak kon ubah. Nah, coba lagi, panjang tangan ke atas. Dua-dua. Dua-dua. Tarik nafas panjang. Lagi, belakang. Tarik, buang, turunkan tangannya. Lagi. Buang lagi. Lagi. Oke. Nah, sekarang gimana rasanya? Coba. Agak enteng? Beda enggak? Ada beda. Hah? Nafas juga agak plong ya? Enggak plong. Enak. Oke. Saya piye rasanya di kepala sekarang rasanya? Karena masih sini agak berat. Yang di sini? Sini enggak ada. Udah ringan. Plongnya. Ya. Yang depan. Itu nggak usah dari umum, mungkin dari kening bisa. Yang di situ nanti aku puntur gitu plus banyak. Rajin bekam sebulan sepisan, di maintenance ya kan, insyaallah. Ini titik kolesterol ini. Itu termasuk kolesterol yang di bawahnya itu untuk ini apa, saluran oksigen ke kepala lewat situ kan. Oh iya ini. Nah, ini yang di apa? Enggak lepas. Yang di apa namanya? Batuk. Bahasa Arabnya himah. Ini untuk sakit kepala. Si kuat itu. Rasanya piye Pak saiki? Masih Nut kayak nyoy. Kayak ditarik-tarik batuknya. Iya no. Gimana Pak Ari setelah diambil yang di kening tuh?
Ya Mata pandangan mata langsung cerah ini. cerah ya. Tajam, lebih Waduh, terang. lebih terang. Terang nggak pet-petan lagi. Oh, tadi berpetan. Dia udah terang ini. Semoga mata pencahariannya juga Amin, lebih amin. cerah ya. Soalnya Naik secerah pangkat matanya. kerja di PT ya kan. Amin. Rezeki halal barokah. Amin. Kepala udah enak, Ini mata cerah, nah, cerah. badan Badan juga agak ringan. oke. Jadi beda jauh ya sebelum dibuka sama sesudah. Iya, alhamdulillah. Jempolnya mana? Jempolnya ini. Jempol. Tombo teko loro lunga. Alhamdulillah. Masya Allah. Sehat selalu. Sehat selalu. Amin. Amin. Amin.